Dengan perubahan cuaca yang tak menentu, tubuh kita pun mudah sekali terserang flu, batuk, dan demam. Jika dokter meresepkan obat, Anda pun dapat membantu proses pemulihan dengan lebih cepat menggunakan bawang putih. Ya, bawang putih yang kerap dijadikan penyedap makanan ini dapat menolong kita mempercepat penyembuhan bila terserang flu, batuk, dan demam karena mengandung antibiotik alami. Anda dapat mengonsumsi bawang putih dalam banyak cara. 1. Setelah sarapan, telanlah 1 siung kecil bawang putih. Jangan dikunyah, langsung ditelan, karena dapat meningkatkan kekebalan tubuh Anda. 2. Potong beberapa siung bawang putih ke dalam mentega cair yang dipanaskan, lalu tambahkan ke dalam makanan Anda. Selain rasanya yang lezat, juga bagus buat pencernaan. 3. Masukkan beberapa siung bawang putih ke dalam teflon yang telah diisi dengan sedikit minyak wijen. Lalu, masukkan ke dalam botol yang siap Anda keluarkan jika suatu waktu terserang flu. 4. Panggang beberapa siung bawang putih, tumbuk, dan campurkan sedikit madu. Minumlah sebelum tidur, karena dapat membantu Anda terhindar atau sembuh dari batuk.